Añára bicí cáye kensar biyaram hoilé dhorai fissá zaigói. Kensar biyaram ódde nanóre dhor lage. Kiyólla buli hoilé kensar biyaram ódde nan bicí ekkán hótara biyaram, biyaram nan óile añáráttu dabai goríbolla honó mouka nái. Endilla taré. Endilla óile video ibár mazé añára kensar babote saiyum. Kensar hóde ki, barir mazé hoó foredde endilla óile añárar gar mazé normal noó de endilla behazor sel ókkol fo ói baade añárar gar mazé aramotolla lage de normal sel ziín asé, ín zaga mari félaibo. Étunor mazé behazor kensar sel ín añárar manúic uggúa aramot tákibálla buli normal gorá foredde function ziín asé, ín kensar sel ín gorí nofaribó. Bec gorí buzá fora hoó foredde endilla óile añárar gar mazé asé de lowór sel ínor addíka ham óilde gar agaguror mazé oxygen ókkol, endilla ahár ókkol agagura foóñson, ar endilla gar baár kúlde zodi kessú ekkán añáráre hótara goríbolla gúli aiccé de endilla óile, énanóre amato wafes fight gorón. Ossó zodi manúic uggúattu lowór kensar óiye de endilla óile, behazor kensar sel ín ehón hoóide lowór ham ziín asé ín tará gorí nofaribó. Kensar hóde íba hondilla gorí óde nan hoó foredde endilla óile, añárar gar sel ókkolor bútore DNA hóde íba asé. DNA hóde ki, barir mazé hoó foredde endilla óile, añárar gar sel ókkol hondilla gorí baribó, sel ín hondilla gorí ham goríbo, zettót mazé sel ín burá ói zaibói, taráre tará hondilla gorí mari félaibo hóde ínore icára gorí de hóde sis. Ossó zodi honókkanor zoriya zodi DNA ín borbad giyé de endilla óile, añárar gar sel ínore icára goríbolla, kontrol goríbolla honikka no táibo. Étunor mazé añárar gar sel ókkole tarár mon zokka zendilla mon hoó endilla gorí baade, añáráttu gar mazé kensar hóde biyaram nan foida ói aibó. Duniyar agaguror mazé kensar hóde biyaram ín házar dhoilla asé. Añárar gar foti hissár mazé kensar biyaram hóde nan óit fare. Duniyar mazé bicí cá maincóttu óde kensar ókkol óilde endilla fecor kensar, hoillar kensar, mela fuaindóttu óile sinar kensar, teingom kensar, endilla morot fuaindóttu óile prostate kensar hóde kensar biyaram ín bec. Hondilla maincóttu kensar biyaram óibar risk bicí asé endilla hoilé, cuñça nicá háde manúic ókkol, ál ketir mazé estemal goré de bicót dabai loi exposure faiyé de manúic ókkol, endilla bec boli manúic ókkol, betailla hána háde manúic ókkol, gar cótti hom asé de manúic ókkol, ar endilla belottú aiyé de UV radiation ibá loi exposure faiyé de manúic ókkol, endilla human papilloma virus, noóile endilla bifo sifo fukinni goille de manúic ókkolottu kensar biyaram ín óibar chance bicí asé. Duniyar mazé maincóttu óde kensar biyaram ókkolor bútore eddók foijjonto kensar biyaram ókkolore añára insán ókkolor zindigi solafirare bodoli baade kensar biyaram no hon añára basi táki faijjum. Kensarottú basi tákibálla añáráttu ki ki gorá foribó hoilé, ek lombor mazé fan, cuñça, nicá inottú añáráttu basi táka foribó. Gom hána há foribó, exercise ókkol bec bec gorá foribó. Bec boli ódde endilla óile añáráttu weight cá gorá foribó. Ar añárar gare hótara goré de UV light, chemicals, inottú añáráttu basi táka foribó. Ar kessú kensar ókkol no óibolla añára kakusi mari faijjum. Zendilla niki hoillar kensar no óibolla añára bifo kakusi mari faijjum. Mela fua óiye de endilla óile teingom kensar no óibolla buli HPV vaccine hóde ibáre añára mari fari. Ar manúic uggúa boc bicí ódde endilla óile manúic ibáttu kensar óibar risk bicí asé. Ótolla buli añáráttu kensar biyaram asé né nái test gorí fare de ínore test gorí saá foribó. Mogor manúic uggúa zodi bafmattú kensar óibar biza faiyé de endilla óile manúic ibáttu kensar hámaka óibo. Énanore honó torika loi kafi gorí no fare. Manúic uggúattu kensar biyaram óiye de endilla óile kensar énanor zoriya gar mazé hondilla hótara ókkol óibo hoilé, ek lombor mazé kensar sel zodi bec ói giyé de endilla óile kensar íbaye íbar atarafor mazé asé de gar oinno hissá ókkolore zaiyóre borbad di félai fare. Dui lombor mazé kensar zodi bec ói giyé de endilla óile kensar sel íbaye gar mazé asé de lowór rok ókkol, demakor rok ókkolore zaiyóre siban mari faribó. Aró endilla gar mazé asé de faik ókkolore zai baziyo bon gorí félai fare. For example, hoó foredde endilla óile, mela fua uggúattu zodi sinar kensar óiye de endilla óile, dud nele de rasta, zibá niki faik asé, íba bon ói zai baade, mela fua íbattu dud no nelibo. Tin lombor mazé, kensar sel zin asé ín, lowór mazé foóñiccé de endilla óile, kensar sel íba gar oinno mikká zai baziyo biyaram ókkol di faribo. Zendilla niki añárar hoilla, fecua, demak, añddi inor mazé oinno duro mikkáttú kensar ói baade, taráre diyo kensar biyaram ókkol farai ai táki fare. Sair lombor mazé kensar sel ín foran basi tákibálla buli añára háinde gom gom sis ókkol, hána ókkol zin asé ínore tará añáráttu sur gorí loba laibo. Étunor mazé añára zedún háiyum háiyum, añára gar mazé cótti no faiyum, bol no faiyum. Bicí cá kensar ókkol cúru cúru honó alamot ókkol no deháibo. Ótolla buli kensar biyaram hóde nan sóro bore zani baade, sóro bore dabai goré de endilla óile kessú kessú kensar ókkolore okkore añzai félai fare. Ossó zodi endilla no ói baade, tuáñrttu kensar asé de nan hoi fai de thaim mazé bicí zodi kensar hótara ói giyói, kensaror stage bec ói giyói, noóile kensar yián ek zagattú oinno zagar mazé farai giyói de endilla óile, ennan bicí hótara asé.